Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, jenaaj bar kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eo me jej jab pen itok in āinwōt ilo ad jeḷā im jeḷā ke ej aikuj in jānij opiij kein ilo tōre in. Im ṃokta ad kaṃṃoolol Anij bwe jej maroñ in tōprak jota in rainin. Katak eo ad ej ba, ṇa tok ta rej captain ñan wa ko aer. Im kōrā rein me rej pojak in jiwe iep ko im jebwe ko ilo wa ko aer. Ijeḷā ke juon kōrā ejjab kōṇaan bwe wa eo an en tukar im kọkwet. Ekwe, eñin ej ṇa tok tak ilo mour in jetōb. Kwōj aikuj in kōṃṃan bwe wa eo aṃ en kankan, eḷaññe kwōj aikuj in peran, kwōj aikuj in ṃool, im kwōj aikuj in tōmak ilo wāween aṃ jerbal im wōnṃaan. Im kiiō, jeañ pojak ñan ad ṇa tok take wa kein ṃaad kajjojo. Ejjab koṃeañ wōt, ak bar ro rej member in doulul in Rālik-Lowl, ak barāinwōt ro me rej member in eklejia in. Kōj ej make kōjebwebwe wa kein ṃaad bwe ren maroñ jiṃwe ṃaanḷọk im ren maroñ ilo jijet āliktata ilo jeṃḷọkin kōttōpar in ad wōj jiṃwe. Kiiō jenaaj jino iien in ad im kajjitōk ippān eo enaaj bōktok riit eo kein kajoor. Sam 67:1 im 2 eoon. Ej kōnono āinwōt in, O Anij, kwōn tūriaṃo kake kōm im kōjeraaṃṃan kōm. Kwōn reitok kōn am jouj bwe aolepen laḷ en jeḷā ankilaaṃ, im bwe ri laḷ otemjej ren jeḷā kōn aṃ. Juon iien kiiō ej jab aorōk, ej iien ñan an kautiej kōrā rein jinen ro rej bōk eddo ilo iien rainin ak iar kiiō ilo eklejia in. Jouj im kobatok ilo iien in, im pād ippaṃ, kōṃṃan bwe aolep men ko kwōn naaj kōṃṃani ak roñjake ba, kōnnaan wōt kaibuke in kōṃṃan kōn pād ippān kajjojo rein iṃaan in, ak ro raar jab maroñ kobatok bar pād ippāer ṃaan. Im ej āinwōt Jisōs Kraist, koṃṃool. Amen. Koṃṃool. Bok in Rom 12 jebta, 9 ñan 13 eoon. Koṃwin lukkuun kwaḷọk ami iọkwe ilo ṃool. Koṃwin dike men ko renana im dāpij wōt men ko reṃṃan. Koṃwin kanooj iọkwe doon āinwōt ro jemjen jemtatin ilo Kraist. Im koṃwin kwaḷọk ami ṃōṇōṇō im kautiej doon. Koṃwin liklik ilo ami jerbal im jab jouwan. Jerbal ñan Irooj kōn būruon iọkwe. Ami kōjatdikdik im men in kaṃōṇōṇō koṃ, im koṃwin meanwōd ilo inepata ko ami, im kōṃṃan koṃwin jar iien otemjej. Koṃwin leḷọk men ko ṃweiemi ñan ro jeimi im jatimi rejerōṃṃan, im kadeḷọñ ro ruwamāejet im okwe. Okay, jen itok kiiō ñan an kōrā rein tili lamp ko aer, alikkar ke rej pojak ñan jerbal. Naan in rōjañ, naan in kaṃṃoolol ko rej itok jān ri-tōl in adwōj. Ikōṇaan barāinwōt kile ro iaan, ro me ewōr tōḷ in program, jilañ leḷḷap rein, im kajjitōk bwe ren jutak im kōjwōj naaj kile er ilo adwōj kalimjek er bwe ren ṃōttan leḷḷap raṇ ilo iien kajjitōk ippān jaje im kōḷaani bwe ren barāinwōt jutak im kōjwōj naaj kile er, ren jutak, kōṃṃan ej iaan ro rej bar kōṃṃan program im jutak ilikin leḷḷap rein. Kōjwōj in jutak. Im kōṃṃan ej barāinwōt bōk naan in rōjañ ko jān barāinwōt ri-tōl in jemān. Ro eṃṃan. Kōjwōj in jutak. Jenaaj leḷọk kiiō iien in ñan ri-tōl in, en bōktok naan ko me āliktata ñan rein rej pojak in kōjerak wa in waan doulul in raelepen ilo term in jerbal in. Jenaaj leḷọk kiiō iien in ñan Reverend Julia. Ij kaṃṃoolol Jona, im bar jejjo ioon naan. Im ṃokta jān aō kōṃṃan, bar jejjo ioon kabuñ kōj, naan in kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan aō. Kōn kaṃṃoolol bwe ilo e, ebwe an mootḷọk kar tōl eo rej jet ak raar kōmmiuet im kōttar an kiiō rainin kein jet ilo kar eo an. Ejako ri-tōl eo ṃokta me ear jerbal ippāer. Bar kaṃṃoolol e kōn jerbal ko ilo eñtaan raar ippān, ak raar kate wōt ñan ke ej iien kōjeṃḷọk. Kaṃṃoolol aolepen ro rej member in PRC ilo aer kar roñjake er, pokake er, ilo kōṃṃani ijoko bōñḷọk ñan ilo aer Ij lo tokjān jerbal ko an ri-tōl in, im ij lo wōnṃaanḷọk kōn kiiō. Im ij lo ri-tōl in raar kōn amen tokjān jerbal ko an ri-tōl in. Kaṃṃoolol President eo, Vice President eo, Secretary eo, kiiō jebar kobatok bwe inaaj jeḷā im kāālōt ro renaaj tōl PRC ilo aelōñ in remaroñ in iien, ak meḷeḷe iien renaaj tōl PRC in im kōṃṃani jerbal ko, eddo ko. Eñin lewōj maroñ in kōṃṃan kajju President, Vice President, Secretary eo, leader ro an Naan ko ñan waan im roñjake ñan koṃ, ej ruo ilo lōta eo an Paul ñan Kōmij eṃṃaan ro ak member in eklejia eo, jutak ilo aolep an kōttar ko an kōḷmānḷọk, kōḷmānḷọk an kōḷmānḷọk. ban pidodo. Eban pidodo. Ak āinwōt ad kwaḷọk, kwaḷọk ilo ad deḷọñ ñan Anij, in the name of Jesus Christ, āinwōt jikin eo, kōtḷọk ilo Kaṃṃoolol oktak in kōn naan in jaje. Kōj ar roñjake im meḷeḷe kake. Ilo iien in ke jenaaj roñjake ro ad kōn ro raar joḷọk kab rein me rekāāl. pād ñan ie. Iien in an jeḷā ke. Kaṃṃoolol ro me rej kab itok im leḷọk tok im lale program in. Kaṃṃoolol Anij kōn koṃ maroñ in kien ke im kōttar kōrā in. Jenaaj itok ñan iien in, jenaaj al kōn 310. 310. Ej ṃōk, men in eaorōk, eo me ear kōṃṃane ro Anij. Ak eḷap bar pād in karwei. Ej kōṃṃane ilo ālikin. Ro rein bar kāālōt eok, ro rein. Ilo jerbal eo aṃ, kiiō aṃ, ilo rainin, wōnṃaanḷọk. Jerbal kein rainin ilo aō koṇa. Ro rein, jerbal ko an, ro rein. Ak aṃ pād in ko an, ro rein, pād jipañ eok, jipañ ro, ilo rainin. Ro rein, ilo rainin. Bwe eṃṃan ej jerbal ko aer, innām jerbal eo enaaj ḷọk. Ak kōmij jiṃor jerbal in rainin, jerbal in rainin. Bwe eṃṃan kōmij, kōmij witness in aolep. Bar juon alen, koṃṃool kōn ro raar tōl, ro rainin, kōjeraaṃṃan. Koṃṃool kōn rein raar tōl, ilo rainin, kōjeraaṃṃan. Aolep tōl kōn aolep, eḷaññe jenaaj jipañ ñan kōṃṃane fellowship eo, bar pād Amen. Okay, mi adedeḷọk.